I-Operation Dudula ibize inhlanganiso nonondaba kwangoko namhlanje ukuyokutyikitya ngokusesikweni uxwebhu lwesivumelwano lwaphakathi kwayo kunye nombutho wengcali i-Professionals Unity of South Africa. Lo mbutho uthi le ntsebenziswano yayo ne-Professionals Unity izokwenza ukuba amaqela omabini asebenzisane kwimiba efana nokukhuthaza ukulingana, ukubaluleka kobuntu nokuqhubela phambili amalungelo oluntu. Ngaphaya koko, i-Operation Dudula iqinisekisa ukuzinikela kwayo ekuthetheleleni amalungelo nentlalontle yabemi boMzantsi Afrika. I-Operation Dudula ibambe indibano yokutyikitywa koxwebhu lwesivumelwano phakathi kwayo ne-Profsa ngelithi eli linyathelo lokuqhubeka ukunika ingqwalasela kwimiba efana nexabiso lenkululeko esekwe kwisidima somntu, impumelelo yokulingana kunye namalungelo oluntu aqulathwe kumgaqo-siseko woMzantsi Afrika. For the past 4 years we've been trying to get attention from professionals, but we've always been labeled as vigilante. So, my commanders, in this climate of rising hope and rising despair, that a group of men and women, most of them from legal background, made one of the pivotal discussions of the South African history. The group joined hands with Operation Dudula to pursue justice for the marginalized communities in the country, in the form of petitions and courts and direct attacks from injustice perpetrated against the citizens of the Republic of this country. Emva kweminyaka emine ukusukela oko yasekwayo, i-Operation Dudula ithi ukulwela abemi beli kunye nokuthwalisa uxanduva abo basemagunyeni iseyinto ehamba phambili kuyo, isitsho inika ingxelo ngokuba iza kusebenzisana nesixeko saseGoli kunye nesaseTshwane. We must put politics aside. I was glad when iCity have approached us to say the only people that can help us in this mess here in the CBD is Operation Dudula. So the city has approached us and we're going to go to the city and help them. Whether they're coming from different political parties or whatsoever, our main goal is to make sure that the cities are clean. It's not just Joburg, we've also been in communication with the mayor of Tshwane. They also need our help. So now they are realizing that Operation Dudula is the only vehicle that can save this country when it comes to immigration. There is still hope. We are still the best when it comes to immigration. We have opened the eyes of South Africans who were not even aware that there is a crisis when it comes to immigration in this country. Xa eli qela lijonga uhambo lwalo lithi inde indlela esele liyihambile ukusuka ekubizweni ngamagama ukuya ekubeni abemi beli bavisise injongo yentshukumo yalo. Limema noluntu ukuba luqhubeke nokulinika inkxaso. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando West.